dibuat sian Yohanes bidutolu ayat 10 songono ma didok disi ai songono do holong ni rohani debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng lelem na di ibana songone ma hatani tuhatta senggia ma di pasuhat tuhatta hahipason kejang niur doh lasni roha tuhamu aka namarulang tahun akaima amanginang titing namasa di tonga-tonga ni huriata di pargogo itu hatta maita dinalaho madalani nguluta amin. Napasonang sa ito't
Tapasangam dibata nabawas rata mabis tahun arion hari parningotan di basana natotong damainya jebatan na sumurung siyan salut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasang Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Topu langa musay garijat tate. Hape natarisada wingok dopei hubuk mekelau hudok tuamang situasi mamora. Amang, bahasa sudenya lah buki anak buru niku. Na tanggal 24 borngim manang botari. Ai alani hurang bangku. Ba situ bedang adong behudulan nak. Bahudulakku pe ala sura dang nasida sama nasida. Siapa di situ kok bahlo ina surai buat dia dotong hudulaku huberin tu habirang tu siamun anak buru sudah sampai ditanggaukan bahasa dah ngaka amai di batu jolo baparona dua mangin namang situatiki hape sonari langate mungkin kembali kepada spesialisasi. Ay memang kan mau lalawi batu rumah sakit dokter umum standby 24 jam. Aledung dokter spesialis adong dua ka jakwal tertentu. Rana sida pe songor ruas ka asingnya katamu kan. Songor ruas spesialis dona sida. Spesialis pasca dohok spesialis Natal. Ale tatangnya koma sayang gia mamula mana sida tu pasien umum. Alana hita na marminggon dan alana badia hita sude. Na pasien rawat jalan do hita sude. Ala kaparu kilo na kanamasa jingoluta ikut dirawat do hita sude. Jadi adong menganalogikan bahwa gereja adalah bengkel tempat menservis bo idotong ai bo ido ikon diservis do terus alanya kana masa jingolutai bo idotong songor rumah sakit manang puskesmas sude akan naroon so tungga biadong lau hita tuluaran maddo au ringgas do marminggu ninna narawat jalan do hita sude unang adong pala rawa ina pate. Hurian itu hata atik buadong 20 tahun manang kaperdalanan singkak pe hubahen. Hatanya debata di hita di minggu dung tahun baru tersurat mai di Evangelium Yohanes di Jusada ayat 10 satu ayat 10 pitu songonom ma jidok. Di Portibio do ibana jalamar hicesian ibana do maja di Portibion hapedang ditada Portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang di jakon akan na di ibanai ibana alay manang piga na majakon ibana tusido di leo kwaso asagabi anak ni debatana sida akan na porsea di goarna. Ima akan na sotubu siya mudar, manang siyan sakap ni daging, manang siya sakap ni bawa, tung siya debatado. Gabi daging mahatay
jalan maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon nai, mahasangapon ni anak sasadanasian amai, go asinyeroha doho hasitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana, ainin nama odo ibana nahudokki, naro siyang pudiku, jumolo do ibana adong asaaw, ay parjoluhiad do ibana. Ay siyan hamoraon na do saluti tamadjalo, imaasi ni roha na so namontok. Ay marhite siyan si Musa do, dilihon anggo patiki, alay hinorhon ni Jesus Kristus do, majadi asin ni roha, dohot hasitongan. Ido ianggo sahat na, alay singkat hujahama di bahasa Indonesia tong. Ia telah ada di dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya, tetapi dunia tidak mengenalnya. Ia datang kepada pemiliknya, milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Orang-orang yang diperanakkan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Allah. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Yohanes memberi kesaksian tentang dia dan berseru katanya, inilah dia yang kumaksudkan ketika aku berkata, kemudian daripadaku akan datang dia yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku. Karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Sebab hukum Taurat diberikan oleh Musa, tetapi kasih karunia dan kebenaran datang oleh Yesus Kristus. Ido yanggo sahatna horasma dihita saluhna. Selamat tahun baru ma dihita saluhna. Buado amat do peko bang loyang. Ayo lanido pinomat na bui iyalang ate. Molwak ka kue-kue na parpudyon, na pamanisu, yak ka na matua nga mabiar mangalangi. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Jesus, hiado ola mangalaw patolor dadaraw mosok, ala saja suku-sukun. Macay borak hulala suku-sukuno siya sahala dadana. Hudadar matolor yang mga si nomor 2 si Isak pahupo muna. Pak, gorengkan dulu telur dadar. Ina. Api adong doilo po makna likot telur dadar do hasolomon ni rohana. Ukocok. Sabil mga lopaw idok ma. Apa hadiah dari gereja kalau rajin orang ke gereja? Ina. Sabil hulop patoloro lupa pabalik ko. Sederhana hiad do suku-suku ni. Pertanyaan itu sungguh-sungguh sangat sederhana, tetapi menjawab tidak segampang itu. Jeduku ulangi matoloro, dango lebih mana to ngamosok. Jangan dulu tanya niku. Hulop pamadinggang baru mahualusi. Dari Tuhan adanya hadiahnya setiap hari niku. Bayangan ni mana tong adong masa ada partikiam igora huria ma taddan yakaruas naringgas marminggu iliam mahadia. Memang molo niingot bahkan naringgas marminggui do na tanggal 24, 25, 26 tersisa. Dan dapat bangku. Naringgasi do na so dapat bangku di hari-hari na belga.
ala parjolok ka spesialisi. Ay bohama. Ibo to halaki do anggo ruas kan 30 menit baru ro. Naringgasi. Anggo halaki nga sadas to nga jomiso na to. Dang ibuka amang sibuat do pepitu nga nasida mabuka gerbang. Jadi hudok hadiahnya tiap harinya dikasih Tuhan itu niku. Jala terbukti do hadiah nai akan nasoda pota bangkui dang nagabe godang marungut-ungut. Bukti bahwa dia sudah rajin gereja, kesabarannya lebih tebal. Najarangi do na manonggahi situai. Asiro aku adong hubereng lari tusan adong hubereng se. Baru naso adong do persiapan muna ina pa. Habis ya tanggal 4 Januari ngani para aja tu Natalo. Jadi bukti ale mungkin boy do dikaji ulang anon. Molo ka bangku di jolo anon apala 3 baris binamay sini surat spesialis tabayan. Spesialis lansia ningon. Isi merasa na tua-tua di huriaon, isi mahudul unang be ibu atong. Ay asiro aku tua kalansia ido. Ilalahamu do hadua songa na hulalahamion. Ala nakam molo jongjong nasida pe dang tolak na be. Pinoma apala tabayan opak baris bangkui. Takaji juanon, atik buah husuku jotu pimpinan amang preses bui doi surat to songoni naroha kam asa bui pinoma akalan siya hudul. Adong do riwet, adong do hadiah siat debatatan dan naringgasi bana lau patureho dirina marhite parminggua. Menghadapi kehidupannya dia tidak pernah kosong, tetapi penuh dengan kehadiran Tuhan setiap waktu, setiap saat. Mungkin hadiah kita tidak bisa lihat. Alai riwati dilihat debatado toktong tunguluta ganuk marsada-sada. Ay naparpudyo na tong ngepadauhita. Isoddo debata alai talului sahat tusam. Contoh, analogi na hubayan. Ijabutta adong mata nimual. Manang mata air. Roma adong perusahaan. Boydo hualapami ay munai hubayar inna. Roma peteon. Ibuak maekon. Jika na mga lapom matangkiyot tu pabrik. Jika jis pabrikom mamuse tu pengemasan. Jika jis pengemasanom mamuse tu distributor. Distributor menjual ke tu dia do, tu warung. Berulau mahita manur aeki muali tu warungi. Hu tado. Ah lu janai au mga luli mualon. Hape siya jabut tado nakin. Terkadang sudah terlalu jauh kita mencari kehidupan, kita lupakan sumber kehidupan itu sendiri. Kelului dakta boto sa sitong na apa yang kita kejar di dunia ini sampai kehilangan waktu untuk pergi bergereja, untuk punya waktu bersama keluarga, bersama Tuhan. Sampai karejo merbulat-bulat dang mulak. Apa yang kita kejar? Sampai dang adong partikel omar minggu. Apa yang kita kejar? Kami mau mengejar kehidupan, HP debatana mangaleon hangoluani tatadikon ala mengejar kehidupan ini. Sudah terlalu jauh kita berputar mengelilingi dunia ini. Nah dimaksud di si molotung peak kaulaon na dia ikolau dau. Jangan lupa bersekutu dengan Tuhan. Dia ke perusahaan-perusahaan besar pe adong do dibayar di si contohnya di tengah lautan adong do dibayar ruang ibadah na kan di kapal-kapal besar juga ada tempat ibadah, tetapi jangan pernah lupa terus bersekutu bersama Tuhan. Idona di do hatan di debata marhite Johannesom
Hamoraw ni debatado na pagokok kita. Dangadong na dia pebuy terpangasok kita di ngulutaw. Seakan-akan semua yang kita dapat sampai sekarang ini adalah sebuah pencapaian dari kita daw. Debatado na manggohi marhite akka pasu-pasuna di nguluna. Hurian itu hata olodolupa hita, ibanado na manopa, ibanado na punasa, ibanado sa luhut, dia adalah sentral kehidupan kita, alelos tatadikon ibana di bagasan nguluta, dengan alasan-alasan, gudang, 1001 alasan, bisa iblis ciptakan untuk menghindari persekutuan dengan Tuhan. Bahkan, tabereng sonari, adong dua perusahaan sengaja mempekerjakan hari Minggu. Alai, gereja tidak kehilangan akal. Dia buat Minggu pagi, dia buat Minggu siang, dia buat Minggu sore. Molotong dope adong alasan dang binoto be. Kami bisanya amang Minggu subuh ina buamu se. Tiki di Secemekar, di Bekasi, songoni ma. Ujung na ibaan ma Minggu subuh. Masuk ma jam 5. Berarti kami jam 3 nga siap-siap. Hape tongdang ro ibana. Baik ma. Iko Minggu bohana ma. Kepenuhan itu hanya dalam Kristus. Tadalani pengulutom mo sadong do ibana manggohi nguluta kosong. Makanya banyak orang sudah sampai di pencapaian tertinggi, dia bingung, saya di sini mau ngapain? Dia sudah sampai ke pencapaian yang dia impikan, sahat di sini, sahat tu cita-cita naik, bingung do pebana, marhua doa apa cusom. Kenapa? Karena tujuan dia bukan Kristus. Makanya gabi ditolak ma anaknya jebata HP Yesus Kristus. Mulu secara teologi jido padita Calvin. Yesus adalah kenosis, Kristus adalah kenosis. Manang Kristus adalah pengosongan diri Allah dalam diri Yesus Kristus, asa digohima jolmai. Tuhan mengosongkan dirinya melalui Yesus Kristus agar manusia dipenuhkan. HP tatula dope ibana di nguluta dengan banyak cara, dengan adong aka alasan-alasan. Hurian itu hata nani olongan di bagasa Kristus Yesus, hea doa mula siam tiki dang di sidope amang calo padita na di Singaraja marjakwal ma lao mau tu si kebetulan adong naposot ta nama ngusung mobilon jadi bui mau ilabung na pas jalan mula ma kubereng madong mobil pickup adong barang-barang di si adong piga doli-doli boy, renges, nok mo dumi mobili, ikat to pak na tu bangku-bangku na loko tizi. Jol madoy ni ko. Huberang, HP au, imobilon, say hupapo dumdang boy. HP AC tabo, bangku bisa disetel. Tabo matahe, moloning modum. Adalah subuh yaw nok modom. Hape hubering ma imana songoni man nok ni modom. Hubering halaki molo sosalaw akka tukang do. Mungkin adong proyek jisam akka na tukang ahay gali jaluri. Adong jisan lau halaki tusam. Ale berek kamu bohape las nyari sudah pian parekel ni halaki. HP hita marase di jabuta maul mekel. Berek kamu musai mau lepas jam makan siang non,
Songoni man nasi bungkus na, oladin na do cuci tangan ni, na sudah penamangannya lagi. Hita lengkap pakai sendok garpu, pisau, parang. Ya sebuah bunyi dari si pangano ni. Kenapa? Karena merasa bahwa semua sesuatu ada remote-nya pada saya. HP di debatado sudah. Anggo halak namar pikir sederhana. Semua kondisinya, semua segala sesuatu biar Tuhan yang ngatur. Hita tongnya kita do mengatur sudah. Moloboi tingginya badannya anak tak ikon asom. Itu kan? Ipe tubuh. Iya. Mardongat dope sahal bawa tu boru-boru marhalek dope nanti anak kita kangen nabe. So tunggu na RPP hamu niku. Jolo martupol jo adong do terkek na niku. Ngapitori iluli halaki guar ni geleng na. Maksud tu dang salah perencanaan, tetapi kadang kita terlalu luar biasa merencanakan, akhirnya kita lupa bahwa Grandmaster ini adalah Tuhan yang merencanakan kehidupan kita. Ikon ibana do, tu ibana do, ita marpangusadean, dia yang memenuhi kehidupan kita. Tanpa dia, tanpa kehadiran Kristus, marhite to di porbadianay, nothing, tidak ada. Sa tao na isang tabba bahasa Inggris suka? Tabeh kung malo may ibadah. Oti-oti, holan ni doon na boto, nothing. Iya. Bisa buat rencana, tetapi pahebat tu do si pata. So tubuh dope, ngai baik sudah rencana. Perencanaan baik. Tetapi ingat, biarlah Tuhan yang menentukan setiap rencana ini. Maka na si patahita pegabe tabay si palesem tangyang ta. Nga na sa igadyang na ale diujung na tartabayan ale Tuhan sa gurihoma inamze. Siya mula na idotong. Tuhan songonon ale sa guru Jehoma na dumenggad do sakap na pinatupam hobar tutiki na binuhul mo. Audang na mabelak ka na sumuli man ang manguli do peda. Si patahita pe mulumadok nangirian. Bahkan madokha tapi si pata di akhir tahun itu akan sumanguli dope nakerasan. Si pata mabira kada danaki yang akaburutai pasti itu omongannya sama aku Victorina. Sudah waktunya baru nyita kan? Waktu ni seharawa na manot tuhonon. Waktu tado manang debata. Saya tado tu ibana lupa hitamat dok tu debata. Tidak salah boru anakku gelekku niat ngatikina. Cukup sekali minta ke sana penentunya. Oh saya olah tu ibana matorus. Ujungnya setiap roh datang tulang lari mana? Pasti itu kan. Ipe molo memang nga songo di tangyak kong ibigi tangyang nyomah na do bapak na ilului man yan halik na. Ya harus saling. Maksudnya dalam perencanaan grand design Tuhan, manusia juga harus berupaya, berusaha. Urian itu hatan ani olonga di bagasa Kristus Yesus. Aladong dope arisan teh. Ada po rohaku to. Molo nga dong mamereng jom nen na kan. Belga do niya jom isan. Ya. Awali tahun ini dengan rencana yang baik, tetapi ingat, unang marpangusad dia tu pikiran tay. So tung struk kita binenon ni. Saya tahun ini harus begini, ina. Saya harus begini. HP asing do dalan ni Tuhan. Dang neko polisi ba narupani ikut tentara do. Dang ikon gabe di bangi mana ininya bagianmu inna Tuhan. Biarlah Tuhan yang menetapkan segala sesuatu. Kita yang sudah merencanakan baik kita bawa dalam doa. Lo madebata manggohita aisian hamoran ne dohita digohi. Amin. Martangya kita.
mauliate di jenggan ni basam dinamamuka taunon hatam paingot to tuhami saluhut na dangadong nabuhi Tuhan hupangasaw kami madalani ngulo nami tungsian hamoraw mido hujalo hami asinyeroha ajari hami Tuhan asaho manggohi hami marhite todim dia kasakap dia karencana dia ka planning ng hupatupahami asa unang marpangusad dia tu si hami alay adong do debata nami nabalga nagugu dinalaw mangatur ho saluhut na pardalanan ngulo nami om posrohan nami Tuhan huriap pe dibaga sa pardalanan ni huriamom asa unang marpangusad dia tu pikiran ni Jol mahami alay marpangusad dia tu asinyeroham mahuriam HKBP den pasaron asa marhitei boy akka rencana program di huriamom gabi pasu-pasu tu sudi ruas ni huriam hasangapom may digoarmo martangiak kami tu pospel ni huriam HKBP Tabanan HKBP Singaraja asi roham ajari hami jinalaw padimudimuzosa ajari hami jinalaw patupah na dumenggam asa marhite Tuhan marsaringar hatam di luat namion di luat balion asa sudebui makatidakom denggan ni basamdo natoktong mga ramo ti pardalanan ni huriam tarlumobi pos pelayanan Tabanan Suangsongoni Singaraja martangyak kami Tuhan tua karuas ni huriam napidda manang jemaat titipam doa kerencana pemberkatan nikah tujuan yariom homana pasauton hobartulomo ni roham ima ruas ni huriam HKBP Tamarunang Resort Tamarunang amang sibulun doho inang buru silalahi sakakmu manasaut jinalaho majalo pasu-pasu pardonga saripion na sida marhite naposomi hajari akka kategorial jinala manyusun akka program rencana anggaran ni huriam suangsoni hutangi ako kami sudi naposom parhalado ni huriam na tongon makubasi di tonga-tonga ni huriam suangsongoni naong purna bakti homa na mga ramoti pardalanan ni ngulo nami matakka na duduk na bora na ikodiadu piakka na posomon homa na toktong sari di parnguluan nami tarlumobi di akka keluarga nami homa na madongani na sida ajari hami maparhasyang tiki ng pinasami tuhami pasu-pasu leon haipaso tusude parhalado ng keluarga suangsongoni utang yako kami sudi ruas ni huriam na marserahi jalan dia moladong na tongod di baga sa parsahiton ho mga leon hamamalum posrohan nami Tuhan mangalakka di bagasan haporsyon na manoktong dohami ala hamorawmido na pagukok kami mangasaho Kristo Jesus martangia kami amen tapuji Tuhata tapasa peliata Sikap doa sini roham Tuhan nadango
Nang busupi pamataki ni Tatangya mapelyata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salu sila nadinggan doho nasa ulibasa na maulutus. Hupasa tami masya na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi huwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianom. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami godang nyisila leomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang sa pinarbadi ang magwarmo, sa Roma harajamu, sa sao malomo ni roham di Banua Tongon songon ni Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hangulua siya pari, sa madusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dong anamardusa tuhami, na kami togihot tu pangujunam, palua mahami siyan pangago. Ay, Horuna,
pasu-pasu jala jeramoti Tuhan di batamaho, di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amen. Di tujulo mahita marsijalangan aladang pala